Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 2 tarík Disembor 2024 cómbar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore tara tara gorédde zulumor mutallek. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiye lagatar Ruáingga ókkolore hátiyaror bol loi dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorát asé. Ehón arekbar Búsdangor lamar hissár mazé kessú Ruáingga ókkol Mog bagir kontrolot kobzar mazé asé de ítarare fottí górottú 8 lak thiañ dóre thiañ zalem terrorist Mog bagire diya foribó en hoi Mog bagir torfóttu elan goijjé. Fúañti fúañti aró dóñk diyé de ze maincé thiañ di nofarér manúic ínoré guli maribó, ar dóri nizaiyaré ítararé zulum goríbou, aró dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyé. Iín Mog bagir zibá Búsdangor lamar hissát asé de zimmadar hítar torfóttu mustokil boyan diyé bóli aró elakar report mutabek zana giyé. Ehón Búsdangor elakar mazé Mog bagir kobzar mazé ze Ruáingga ókkol asé, Ruáingga híinoré fottí din noiya noiya zulum ókkol lagatar gorát asé. Foila oiya noiya báhana diyaré dóri nizagói, yárbaade kidnap goré, ar cóñço cóñço mamela ziín cók goróre foijjonto nizaiyaré kotol am gorér, yárbaade dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér, lagatar Ruáingga ókkoloré kidnap goríyaré endilla eto dóronor zulum ókkol gorát asé de híanolla elakat asé de kessú Ruáingga ókkol ziín 24 gónta mootor foñtor mazé endilla hálotot asé de yíano elakar report mutabek zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde Mongdur uttore Foira Bazaror elakat ziyán zalem terrorist Mog bagiye Mog bagir safe zone adda zaga banaiyé, yíanor mazé takriban 5000-ottu aró bicí Ruáingga ókkoloré ehón becá bicí zulum gorér, kuli gorar dhoilla bodhoilla ilzam diyaré dóri nigiyé de manúic óti. Ar zeéñtte Mongdu adde Búsdangor mazé Mog bagir military kaunsilor dormiyanor mazé bari mukabela óiye. Héen thaimor mazé military kaunsil hókumot zaga zagattú uçí giyégói. Héen thaimot ziín Búsdangor ziyolot accíl de Ruáingga ókkol íinoré Mog bagiye kobza gorí nizaiyaré ehón hás gorí Foira Bazaror elakar mazé bon gorí raikké. Lagatar ítararé meçi haça der, murattú gas ana der, dhoilla bodhoilla duk ókkol mehénnot ókkol gorár. Aró becá bicí zulum ókkol gorár hóbor sára bicí bicí Ruáingga ókkol éçe mari féledde, mori zargói de héndilla asé, ziín family member ókkolé ehón foijjonto hóbor nofar. Yárbaade yó kessú kessú Ruáingga ókkol héttu ekzonoré 100 lak thiañ, 150 lak thiañ héndilla thiañ loiliyaré Mog bagiye cúçai dedde yó asé, ziín Búsdangor ziyolor mazé accíl. Ehón ehón hás gorí Mongdu adde Búsdangor mazé zalem terrorist Mog bagi adde military kaunsilor dormiyanor mazé ottú háwai lorai ottú zomini lorai tez soledde woktor mazé ziín Mog bagiye bondi gorí raikké de oiya noiya ilzam di Ruáingga ókkol asé, hítarar honó family member ókkolé hóbor battiri nofar. Ar ehón ehón lagatar dómki dedde, fottí góttu ezzon ezzon manúic diya foribó, Mog bagir mazé di nofaillé thiañ diya foribó, edda hottú manúic dibar dóñk diyaré endilla order ókkol der, ar edda hottú thiañ usól goríbar dóñk diyaré endilla order ókkol der. Lagatar ehón Mongdu Búsdangot asé de Ruáingga ókkol e zalem terrorist Mog bagir zulumor tole 24 gónta dukkót perecanot ficát asé de yíano elakar report mutabek zana giyé. Yárbaade aró zoruri hóbor óilde, goto hoyek din lóti óilde lagatar Mongdur mazé zalem terrorist Mog bagi adde military dormiyanor mazé ottú háwai adde zomini lorai tez soledde woktor mazé ziín military kaunsile endilla jet plane loi zaga zaga Mog bagir adda ókkolor mazé fire ókkol gorér, híinor mazé kessú public ókkol morer en hoi Mog bagir media DMG midiyar mazé aijja leikké de hóbor mutabek, waki military kaunsile ehón ehón lagatar Mongdu townor bútore ar townor atarafor mazé ziín Mog bagir adda ókkol asé, héndilla zaga zagare nicána banadde yían mukammal tor uore dahá zar. Ehón aró Mog bagir midiyar dawa gorédde, ziín hás gorí Mongdur mazé duk fadde public ókkol asé, lorair mazé military kaunsile ottú háwai fire gorédde, iínor zoriya híinor elajolla bóliyaré duk far, honó elaj nái, honó dabai nái, endilla hálotor mazé Pablik Mog ókkol bicí duk farén hoói ehón Mogor pablikor hémayot gorí Mog bagir midiya ókkolor mazé hóbor ókkol leká cúru goijjé, zendilla Mog bagir midiyaye yar agottú uskai di diyaré ziín ehón ehón óiya noóiya hóbor ókkol lekér Mog bagir hémayotor mazé híin Mog pablike ót fai baade ziyán Mog bagir midiya ókkolóre target goijjé, yíanoré ehón buzaibolla bóliyaré, Mogolla bóliyaré awaz ókkol Mog bagir midiya ókkolé tulédde endilla yó daházar. Héçe bútore kessú Ruáingga ókkol ziín ehón ehón loráir mazé duk faiyé dé endilla kessú nam ókkolóre yó zikir goijjé dé asé. Héçe bútore uggúa Mongni farar Ruáinggar gura Masum Baccá zibá duk faiyé loráir mazé, yar baade ehón elaj goríbolla honó hospital nái, dabai ocúd nái, iín loi bicí duk far. Ar thiañ foicá bicí notónor zoriya Bangladecót zaiyaré yó héndilla honó elaj gorí nofarér en hoiyó. Aró yiánttu hoddin óiye dé lagatar militari kaunsile ottú háwai loráই ókkol tez gorí Mog bagir nicána banai daga daga maredde héndilla woktor mazé ziín pablik ókkolé duk faiyé dé asé, héndilla pablikor híinor namoré loiyaré duniyair muntú pec gorér Mogor Mog bagi ókkol ziín gorér Mog bagir zoriya. Ódde híinoré adde Mog bagiye ziín Ruáingga ókkolóre kotol am zulúm gorér iínor mutallek ek lofzó foijjonto lekíbolla Mog bagir midiyattú eddúr taakot nái. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, goto hoddin age International Criminal Court, ICC ttú Bormar zalemor sordar Min Aung Hlaing lla zoldi warning niyalai dibolla bóliyaré ziyán ICC ye dorhás goijjé, yíanor mutallek duniyai bóror mazé boro boro international media óiti, organization ókkol óiti, dec ókkol óiti yíanor uore boudhílla hotábattára hoiyé dé asé. Goto háilla arekbar Bormar háwarore government NUG ar NUG r fúañti asé dé Bormar bútore hoiyeggúa hátiyaror dhaaiye fúañti join goríyaré mubarek diyé ICC re, ziyán ehón ehón Min Aung Hlaing lla warning niyalai dibolla order diyé dé híanor uore. Motolob NUG ye ar Bormat asé dé hátiyaror dhaai beggúlune miliyaré ehón Arkanor mazé asé dé zalem terrorist Mog bagiré lagatar bol di Ruáingga ókkolóre kotol am gorár, ar Ruáingga ókkolóre kotol am goríbolla bóliyaré sóru saman óti, manúic óti, tamam cis beggúlun muháiya gorí der NUG r mataháte NUG ye. Honó októr mazé zalem Mog bagiye Ruáingga ókkolór uore endilla gorí kotol am gorédde gelde 6 mac, 7 mac lóti óiye dé Mongdu Bustengor mazé hondilla goríyaré zulúm goijjé, hondilla gorí zulúm ehóno gorér, iínor uore honó októr mazé ek lofzó awaz nó de. Aijja Ruáinggar meénnotor zoriya International Criminal Court, ICC ttú ziyán warning niyalai dibolla bóliyaré elan goijjé, yíanoré mubarek der. Fúañti fúañti yían eddá hottú boro uskai diya ekkán hotá, ziyán hás gorí Ruáingga ókkolóttu buzónnan becá-becí zoruri. Tuñí Ruáinggar fiçóróre diyaré tuáñre kaa banaiyaré guli maitto saádde. Ehón hás gorí Arkanor mazé asé dé Ruáingga ókkol, hár muktalif elaka ókkolor mazé asé kessú parecen. Héçe bútore Cokto Manfara Aikka hom mazé bec mikká táileyó Mongdu Busteng Rastengor mazé hom Ruáingga ókkol asé ziín Mog bagir mataháte. Yar baade oinno oinno zaga ziín Aikkab lóti oor mikká asé. Híinor uore nuwa gorí arekkán musibot aníbolla bóliyaré ehón hás gorí Mog bagi óti ar Bormar mazé asé dé tamam bagi ókkol, NUG ókkol, ICC r mamala yíanoré becá-becí, becá-becí uskai der, taake tuñí Ruáinggar uore kené zulúm aró nuwa gorí aiyé. Yían óiye dé bicí zoruri hotá. Buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.